що робить. Вони просто... А торгові, Галька, о, дивися, стоп. Офігеть, блін. С вами разбираться, и в том числе на военном. Man, why? Да. Да, ну. Ой, тормознули. Смотри, реально кот выходит. Да, ну. Офигеть можно. Я так жену.
самосвал. Шел по левому ряду. Ты че? Блядька, еще один. Смотри. Fixing to try to rope him right here. Well, sir. We just roped him. We just got him. We just got him. Just... tie him to the front of my car. يا مرور مكة شوف شوف البزورة شوف البزورة هل هذا يعقل فرحانين وقف خلينا صور Китай 15-20 тепла, а на западе 15 метров, 15 метров.